Dimbanga ni meri, an ga noxo be, a ga babu ni meri, sanandi, i faxa bana tuku. Yere mango, a ga noxo be, xanan tinko, a ga wurtu ko, i xanan tinko, i faxa bana tuku yeri. Yere mango dume, i xanan tinko, i famu ina xibar ke joppa. Allô. Mujarun ko i taxan troisième rang ke, Mujarun ko troisième rang ke. Voilà, Mujarun ko. Har berenko, xale ti ken ɲimbane, xale ke dok. Har berenko, xale ti ken ɲimbane. Ken ɲimbane dok. Xala dok to, na me de. Har berenko. Xala gi ko la ke bang, xari wala. Ko la ke bang do no har berenko. Har berenko. Ko an ko. Iti Hay munade, ewa, hakaza, agam sisini na jasan. Hali tawen, hali tawen. Ya ga na ino ngana ni ngana asun kulle ni. Abi jena il faut kana na na. Agam sisini na atiya, ke gana, ke gana ke ni. Abi bismillah. Hay munade. Ay mo kariya. Sis, sis, bane ke. Voilà. Eywa, ko ni falera. Iti kumbunko ba. Kumbunko na dak falle ke do. Kumbunko. Kumbunko, yo. Jimsam. Kumbunko, kumbunko na dak dono. Kumbunko do. Yo, kumbunko, kumbunko. Jimsam, lobalinko bayini. Lobalina. Yo, iti xorona ken ni tanti. Soro be ni ga dono. Yo, testa ingo. Galaringo. Galaringo. Galaringo yummu kari. Galaringo yummu kari. Galarinko yumu kay. Xadi dog, xadi dog, xadi dog, xadi dog. Yermanko, Jibsam. Yermanko mbay. Yermanko mbay. Yermanko ko. Aywa. Ko Yermanko xanani dog. Donc, Yermanko mbay. D'accord, ok. Yo. Yo, Yarmuda wompu ani. Yo. Ite Yarmuda wompu. Yo, yo. Yarmu aro wompu. Jibsam kutuko ne kenin parla bane. Xana taxulo. Jibsam. Jibsam. Alla ɲaagana, Alla ga ni suru yilla ni jom do xeer. Alhamdulillah, tigen Alla da. Fofo gani yere, folle megeni, na wutu ɲaxbala jare, na lawara garanke, na lawara. Ogo wore butum pabani kubeni kamma, usu demman kani ande. Bane fofe, bane gen. Ogo fofo dan nawari, ɲaxa dure me ɲaginanga. Alhamdulillah rabbil alamina. Wona beɲilla alenki. Wa Alla ɲaagana kiye ke, Alla ga na ɲogoda kiye, liŋoye ge aya, ado sawaye. Hayre gesor muyere, iya fon golle ke, mogari bismillah, ina micro mutu, nangu xu moxo su ante korni i benu ŋutu kati gunen. Wa Alla ɲaagana, Alla nta foro nenu ŋo xalle ge fe. Dar ke dima o sikki de be wawunde no xoɲa. O ɲi biro la. Fofo mu toxo gami ɲeŋi, fofo mu toxo gami koŋi. O Alla ɲaagana, tunkalde mukudanga, turu ku Alla ga ni xasoye ɲeŋi dam. Alla ga na wido sahaɲa. Yige fina, Yermudo wompu xagiri, xagiri xana Jibsam Sumari, Jibsam Kulubali. Yermudo wompu soro bene gemi yige xagiri. Xaddu ko xarnya tarba. Objectif aussi, il y a d'autres objectifs de développement. Santé, agriculture, élevage, tous les secteurs se retrouvent dans le programme de Danima Émergent. De ce fait, la fois passée, j'étais à Waoundé pour représenter le bureau et l'ensemble de l'association. Un chef de village qu'on introduisait. Et également, Demkani, c'est la même chose. Donc, comme vous le savez, nous, on met une importance capitale auprès de ces chefs de village. C'est eux qui sont nos bras administratifs. Donc, s'il y a un événement d'importance capitale, il faut que Danima Émergent vienne partager cet événement avec le village. Raison pour laquelle on est là aujourd'hui. Je suis accompagné de Isabelle Bondiaye, qui est le représentant de la diaspora. Si Dieu le veut, s'il y a du temps, il va prendre la parole et parler au nom de diaspora. Et nous aussi, on est là pour le Dandemayo en général. Et Amadou Pam, qui est un délégué de Demankani dans l'association dite Dandemayo Émergent. Et voilà, grosso modo, l'objectif de notre visite aujourd'hui ici à Demankani. Merci. Merci bien. Monsieur Ndiaye. Bon, en fait, je vais pas trop parce que mon prédécesseur, il a tout dit, qui est Samba Sy, secrétaire général de Dandemayo Émergent. Et moi, je me présente encore à nouveau, Issa Bebondiaye, de la diaspora. Je suis adjoint commissaire aux comptes, Dandemayo Émergent, originaire du village Adoubert. Voilà, comme il a dit, on est là aujourd'hui. Je ne vais pas répéter tout ce qu'il a raconté. C'est ça l'important, Dandemayo Émergent, qu'il soit présent. S'il y a une cérémonie officielle pour le nouveau chef du village de Dembakal, il est parfaitement important que Dandemayo Émergent soit présent. Et nous aussi, moi, en tant que descendant du chef du village d'Adoubéré, du chef du village d'Adoubéré, il est important que j'assiste, même sans Dandemayo Émergent, et surtout il y a Dandemayo Émergent qui a été créé en 2018. Et j'ai eu la chance d'être là aussi quand ça a été créé. Une forte délégation a quitté Adoubéré pour Gangani Soulé, c'est ça, hein ? Gangani Soulé. Voilà, ce jour-là, c'est une journée remarquable. Baba, Baba Gessere, on a Donc, je vais m'arrêter là pour un instant. Voilà la cause, bon, la raison pour laquelle on est là. Je vous remercie. Merci bien. Ma MSA wonderɗa men. Ewa, amin njaara to banngal santé, eɓe njaara to banngal laabi, eɓe njaara to banngal forage uji. Ewa, golle ɗe fof, kala ko woni Daande Maayo, dari heen, gila Dammankani, haa ɓe ma Nawel. E, donc, min ɓooyi heen noon, machallah, muusini kono o sahaa hannde ko mawɗum, e, samori. Haa jooni kadi, hamin ñaagi e Allah, yo golle ɗe njaaru yeeso. Kala noon ko dillete e Daande Maayo émergent, ko min dillooɓe heen minen. E, ko min yaarooɓe yeeso kadi, min njaarana caggal. Min njiyi ko wuli, min njiyi heen ko muusi, min njiyi fof. Kono taga min yaarude caggal. Sabu Daande Maayo émergent, kala ko wiyi ko ɗum min mbi, kala ko waɗi kadi ko ɗum min mbaɗata. E, ɗum ɗo woni haala ka, on njaaraama. بالله من الشيطان الرجيم. Wara bere ke kala ke be Alla tige ɲa. Sefe dunan ko sinima ɲa. Ke be ɲa film na ko soro nga fayi. Sefe gundi ka bon. Parce que an ga na Guinée ɲongi, an ga sage na Guinée na wure wutu. An de ba turan kita na wapi. Ngo no fay taxu. Ni bawe ni kubeni wure. Ndi tumani. Awa, n xa na la tigilen ki, ngi tax ke bara. Ko kono ma xayra gi cefo ku jofani. Har marum nga famun. Kisin jabe a sebe ɲaga tile mentinamu. A ti i ga na hore be taxundu. I ga ra wujune sebe kungandan. An kili kuku bono bono maga tam daga baka ga bono tin. Yo, nga bawane ke ko kono bay taxun sebe kinniya. Ngere sere ni sebe kane. Bawno gamu ndanga jowo jowo. De wena fo sango. De wena fo sango. Yo, sefon kani ngari ni ko. Kiyendi faru ɲani ngi kono. Yo nga kebe kono ngono kuda. Hore sugari yer no konan. Anda délégation ngari. Anda problème ɲa war dukane. Nan to fonnu mo sude ay. Igi woro horo ko kane. Yimina ngo ya jofe na tantaki, horo kuda. On ti place ŋu. Yo, on ti place ŋu. Yo, nge se ke taper fina. Ana duma. Digame be ka paranga jama de bubeni gari. Woni corona tebe soxiri. En représentant nari. Wona micro kina. Wara xanya ga talla discours ni ko xana wata gironi. Parce que kiye na ma kontoy. Degume ɲimmi taxe wati fe. O gana laga saran calli. Ona degume bagandi, ona kufne layme. O gamma kori. Wati o gana tona kendugu ma kengalli discours ni kunan kongi a fo kiyen continuer. Yogoni rato yan. Oy mulo wata tebesu. Onan toxon ko, anda bismillah, kebe ga maxa anga kono koboyan, parce que hayar so a konya, har so a korani. C'est suga sefe ngamma. Donc, ona, xana xamo xo ko discours ni xani to fondo danga, ona continuer golle kay tranquillement. Ke an sefe. Maintenant, iti muderin ko, a bismillah. Ona Allah ti goro di zalika fadlillah yuti man yasha, wallahu dhul fadlil azim. Ona jamu ya lenki, ona xeeriɲa, ona sogoyiɲa. Ona ko kar lenki, oy beni lagon kara, ona ko kar lenki, oy mamon langa kara. Sumare bulongalam. Sumare bulongalam. Ona sage nande sumare bulongalam. Sumare, ona di beɲina. A gebe gebe ɲeni. O ga na ti Durona, a gebe gebe ɲeni. O ga na ti Sanjara, a gebe gebe ɲeni. O ga na ti Makarna, a gebe gebe ɲeni. A su yere lenki. Ona wutu sila bunda wuta. Xa tanta me bak. Ona wutu Marmatu. Marmatu, a da Jafar Marmatu, Jafar Marmatu. A da Demba Mamudu, Demba Mamudu, a da Duwe Demba, Duwe Demba, a da Maxa Malin Duwo. Maxa Malin Duwo, a da xabila kene ɲoka. Nkeni wagi nga sifini yere. Mudu kutu, butu ko hayran ko de. Mudu ko mudu jata. Jata la kosara na Siliman jata. Siliman jata ala kosara na Ganuru Silima. Ganuru Silima ala kosara na Maga Ganuru, Maga Ganuru ala Silima, Silima Maga, Silima Maga ala Gay Silima, Gay Silima. Alhamdulillah rabbil alamin. Gasi ma na hagay, na hagay a tu kana. Tu kana ha ɲa ka dige ke. A di Hayranko, a di Mangu, a di Sisedanko, a di Jonkurunko. Yo, xalenki duna ɲa fulle wure na fulle gatenga. Duna ɲa fulle si selge selge cosenga. Kenge fo kunu ɲi terene me falle. Mogo nanga toxora Sumare. O ga na Silaman gunda wura, Silaman gunda wura, delige, delige na karma delige, karma delige na bun karma delige. Bun karma delige na madi bun karma, madi bun karma, adi wuru budu madi, wuru budu madi, adi jigimi, jigimi na fadigi. Fadigi na jigim fadigi, jigim fadigi na mantika siga moga, mantika siga moga, adi haran komande, haran komande, kenyen da Sunjata Sara. Sumare. Sunjata, are narin Sunjata, narin Sunjata, bugari nare, bugari nare, na gafan bugari, gafan bugari, a sikiya. A sa kiya na Muhammadu lo Sara gide. Ah, mo wallanka. Sumare. Ah, haren kuyo ko ya, tara to ko jamu ya, ala ya mu jamu ke, jamu ke bara ta golle de bari. Wala war kullu kum surunga taxiba, takila ma gillo buru. Ah, kuɲa ki tunu yere, demandi foni gani fi, na gani danta, wala ko danta kana fa. Bano wa xalle, o tan baba ta hono de, xande killen kilo, ken ko wonde kille ke wutu, agama killen kilo. Ah, kuleni gani demandi foni ko koni. Simana nan Sumare. Koni. Sumare Umaru. Koni. Mamadou Sile Kambajor. Sumare. Ah, ken silmare mani. Amu se abun da bari. Lembani wala xafo so kemei. Amu se abun da bari. Lembani wala xafo so wujure. Wala Sumare ko ngala. Abu ko. Alugu Mamadou Demba Jarmuna. Sumare. Alugu Mamadou Demba Jarmuna. Mamadou Demba Jarmuna. Jarmuna na Mamadou Demba. Na Silman Demba na Gay Demba. Gay Demba ken ko sara. Ahadu Mamadou Demba. Na Gay Demba. Mamadou Gay Demba ke. Ana Almami Gay sara. Almami Gay ke. Kenya ni Silman Gay sara. Adi ke ko fogara ke fiyere lenki. Alhamdulillah, mi xalagana na goreya. Ina xawa soxla, gana miliyar ina xawa soxli. Kengana dangi. Masuwale. Ah, hayra ko wala xatu ke, kurendu men cofu. Ugengi soso dura xaya dimman be ser kalen ni men gai. Wala kunena wala fa kalen ni meri. Wala sa kalen ni meri. Xalengi ko da ken ni men cofu. Xa harli ni soso dura xaya yugo wala gunna xaya fora. Dara xalisi ke Abakar yonki ya, i ga da kebe da ilmani sambu qatil bonono. Subhana. Subhana. Ah, subhana Allah, abo koy. Abo gay jermu, gay de jermu, gay de jermu, silma jermu, silma jermu, ille gay, gay sine sala. Ñaati gay tibiri Ali Muhammadu bu tibiri Furembugu. Subhana. Ah, kenga yo kuma gay, kenga sire. Kenya ni sili gay sar, sili gay, kenya ni Subhana Musa. Subhana ko ngala. Ah, kenga dangi Mamadou Sili Jermuna. Mamadou Sili Jermuna, Subhana ko ngala. Samba, Samba Njuru. Samba Njuru, Samba Sili, Sumare. Samba Sili ke, abo koy, abo gayde, abo Demba Jermuna, Demba Jermuna, ado Mamadou Demba, Mamadou Demba, Mamadou Demba ke, ande Jermuna, Mamadou Jermuna, Mamadou ke, kini Sili Jermuna. Sili Jermuna, Sumare, Fara Tawo. Sumare, Bulo Galam. Mamadou Saliou Togola Sumare. Mamadou Saliou Togola Sumare. Sore to ga mi sa an ga wori, donc an tini Touré Sumare jinnande fana ga ma haju wasa. Sike kini kini o di futo kuma dinko xa, a idara kinki, ma xelen kawandi na ga ro mo wure, tonni tammi donc ay futu kammo. Ah, alhamdulillah, rabbil alamina. O ga di Mamadou Jermuna. Sumare. Shukran Allah. Ko ɲo minna sili balo ko sede do wala ta la halli. Bacili Sempara. Bacili Sempara. Mawo lanka. O na duwa nanda har na ando soro gomundu meya. Har na ando soro gomundu meya. Har na ando soro gomundu muku. Donc, gume a xote yande, o xaran muxu ti, a tangana ina ni lega mu, a tangana guma bani yawti, kebe duya, o duya, Allah xarna ga kelle. Xangana soro ni, soro ni lega na kebe mo yawti. Aywa, keta a ɲa dago de, a ɲa jimunde. Yo sumare, Allah ganna ɲa xeeri na ɲa wudi o sa. Yirmanko, Sambu Sili Jermuna, a kite, a di kafo, a di taxallomo, a di maremu, i di wuju kam safarat, yirmanko. Silwana yom sumare wonku, a di remu, a di hohono, a di yaku, a di remu, donc na laga tara ko mo wontu, fo sumare wontu mo ya. Nan fumbu fumbe ga wontu ya, na ga fumbe ga gunya ga, i di tanya ke wuju wuju ya. Yonta ba ma jimi ko ngande. Yo, ke ɲa na Allah ga na ɲa xeeri na ɲa wiri yo sa. O man la ɲere. Mamadou Demba Jambare. O kono ya jongere, Daman Traoré. Daman Traoré. Jakar Fande yere. Sumare mo ko mi be, ama gor kuma, o baro ha mo di ganna ko me, anga bara su, anya ko me mbobure ya. Hara mo ko me mbobure anga bala. Mamadou Demba, o ga mamu ko présenté diaspora ke, in kaw ina présenté. O ga nan Tatalla do Biramalla do Demballa do Tatalla do Lamballa. Alhamdulillah, bila xa Tatalla do Biramalla do Demballa, kuwan no fanga busite, kuwan toyi. Manga kena xa présenté ne, ala Birame kilo, manga kena xa présenté ne, ala Safen kilo, manga kena xa présenté, ala war kilo, bala xalle yam. Kufune ke. Kufune ke, mangu ko fo kufune ke. Mangu ko fo kufune ke, yanga kufune ke na hadanka ke yimme. Idan kawa. Subhana. Bicilla me subhana. Subhana. Subhana me subhana. Wa kida wardu hono. Wono kam bakar sunu nga sonde sora, na tita mi taga kitu kitu. Katu kata ko ya wuna de, ko nga kana garanga ko mun ya ta jena na te ko kunya kada. Ya ka ni sa ya ka singa, kala mun ko ma dinga ba ko singa ya. Hare de so. Baba, amuri ni pili kismare. Ke bera ɲa fo, mangun kufune yaro ngai me. Kota sugai, a di kota ɲa, kota suga a di digan kota ɲa, kota suga a di digan ngati ɲa. Ke xa fon digan, ya fon kufune. Ngana ta ke mo gamo, ta ke gine nan ke maxa. Fo be gamo ɲangi, fo to kongi, ke be gana ɲangi, ke na kongi. Kota hore yalle. Sere yogo be man kara yam ga dogume. Mamadou Lamp Bob Diaré, a na dogume dan. Gammu ke Sumare, buru ngalamu, dalilu ti ken. A na buru ngolun de buli. Sumare, buru ngalamu, a na ɲa gati tanga. Sumare, buru ngalamu, a na ɲa fonnan kiri. Sumare, buru ngalamu, a na ɲa yagu. Gammu ke ka tindi, xa fati nan di ɲa mon Sumare buru ngalamu, a na kun kun kam mo. Dalilu ti ken. O ga kebe kuŋene, hari dogu mo fay. O xiya, debe sugay, an ga na dogu men taxundi, soro wuri, soro wuri nan di dambe. Soro wuri nan di dambe. Soro wuri nan di xabila. Soro wuri nan di xabila. An na kun xalenŋa, an na kun ko, kun ŋeri kebe. Awo, haka pane magu, fajaranko, sogonanko ku, hamme mari kama, al xogono ŋarini. Bacca Daba, a do Beyti Sangulle, nanti nalli, i na xakkuɲi, xagari fare be xey katinŋa, i na di fare ke jaabi, i na xakkuɲi. Ɲa, ya gana de wan dogume ka projet. A dogume sega projet. A gana tayi gono xo, a wa ya tana. Banna ko do xasiye ti bana, banna ko do karita ko ti bana, banna ko do fonno ti ko ti bana. Sadio Rome, o nta tirindi dambe ke. Fabankara, o nta tirindi dambe ke. Sakankara. O xiya, jaru xana, gisoro xana, Sumare burungala. O ga na yungu keno so ɲor kate ilis ko. O ga kebe ko. Hame men kama, mase men fo le, banyu fo le, gaman fo le, duru fo le, dama fo le, jubur fo le, xumbu fo le. Jubur gusi, jaru gusi, ma dima gusi. Jubur tegere ma dima, tegere ma sabuti. Jumdi siyama sama, juma sama, ma samba siyama. O xiya. A timmanto ɲani. Hore giren nan sigi su, i da xanta xunte ke. Dambe ni Mudu Bemba ɲa. Hore jikku ɲani timman. Dambe ni Mudu Bemba ɲa. Hore yagu ɲani timman. Dambe ni Mudu Bemba ɲa. Hore ciyo ɲani timman. Dambu ke ban ma xen Haydara yo. Sikko ko ɲe daru. Horo ngani sabani tiya. Sa se so kunya foni. Ibe ga so kun ko be ho. So ko ɲa foni. De la ngana ɲa foni ti na ngana Haydara. An ga na yugu sere, i na ta dangani jikko. Delan jikko xasinte ɲa gani, i na ta dangano xiyar. Ko na ti ke man horo gaccen tangante nga horo kubeni na. O xiyar, Jani Maxa, sogone kute, kalle kute, mallenke Jani Maxa. Hame mani kama, ari hono ngari, ujunu kari. Nanti ni ti xadangan hayrango. Yo ke, salli ala Muhammad. Sefo yo jikkongo, hare geseru, i gana duguta, sere suganda tigira ɲani, horo kubeni gani, horo yitu, horo kubeni gani, o yimmeni tu, horo kube gani, i yimmeni tu, kota be gani, horen kota gani, kota kebe, a kota ni, horen kota gani, kota kebe, a kota fe. O xiyati, sibi, haran kon na xalleme. Harama gana bire, xafun. Jambu wasa, babu wasa, xafun, kufunete, xana begima, modu kor fay taxun. Wuyu gabe mana di, a dambe yen. Jatu karan ke yen. A xasku, a woroni. To a xore mari, xotono xore mari. A xalle ɲan, xa xallu ɲan, xa gana duta. Digabe be, xana ko mo horonda, xana ko, xa maga jambu sogo sore, a jambu gu fe, xa maga gare ci hore, hore men kebe, an na ko, ay me gen kebe, an na ko, a fama gen kebe, an na ko, a jambu gen kebe, an na ko, a dambe gen kebe, an na ko, a xille gen kebe, an na ko. A none ngani kebe an na ko, a xille ngani kebe an na ko. Kiyano ga ko xadan. Sumare, o xiyar, gaccen taxay beñi lanko. Bulal lanko gaccen taxay. Maxan lanko gaccen taxay. An ga na mugu de, zombu ngana bange. I ga na ti kati kati su, an kata ko gol yari ban. Wasa akoy. Yo. Aha. Yo. Yo. Tongu. Yo, xar jumu, gesere gen to ara si gira ɲugo ne mate. Ya tini, ko da jo bata ko wala a bere jo. Deban. Yo, kiɲa nu ga ko xara xanna micro ke. Waxati kiɲe, kiɲa ko ta ke. Kamente sasa. Fotente sasa, soxoyente sasa, sere su ga ra ngirti haju ke, debu kubeni gani, kambu tugano ɲani, an na xalle nebari, i dan xalle nebari, ke xalle ŋanani, an taxuna, i na dubari, kalle fe. Soyene bari, xama xo, digame xama, sere be ga na xoti, a mangele ga xara kur, ɲa som kotale. Ɲa som kotale, a ɲa xale, sere xale ke ba xale ke. Mangen ni karaɲa, kolade ni karaɲa, komen ni karaɲa, tukaleme ni karaɲa, jare ni karaɲa, tege ni karaɲa, gesere ni karaɲa. Sere su ga ɲa xale. O xiyar. Hor tunke, hama tunke, debe tunke, jogu tunke, manga o jogu kabe. Kamon kabe, tan kabe, jogu so ton kabe, manga ɲa, manga tukan ɲa.